Merhaba değerli izleyicilerim, Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'den olacak. Eşref ve Rüya dizisinin başrolüne çekilen ikili kamera arkası görüntüler paylaştı. Sosyal medyada paylaşılan görüntüleri herkes tarafından beğenilen fotoğrafları sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.